Ni sa bula vinaka tale mai, ni sa yadra vinaka na gauna ga o ni na qai taudonui kemuni. Bula vinaka, Mike. Ni na qai sema tiko mai kina ena internet. Right. O ni sarasara tiko mai qo ena VTFM Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Tokoni vinaka tale ga na Punjas, New Cream Biscuit. So creamy in every bite. Au na vakabula tale tu ga vei kemuni na sema tiko mai ena dua tale na platform qo. Right. VTFM YouTube channel. Donu vinaka. Kei na VTFM Facebook Live. Right. Ni sa bula vinaka. Donu vinaka. Na vanua cava ga, na vuravura levu qo e toboki kemuni tu kina na internet. Right. Sarasara tiko mai na VTFM Facebook Live. Io. Kei na VTFM YouTube channel. Vaka tale kina na noda vanua. Right. O ni dau sema tu ga mai na nomuni retio. Ena frequency qo na VTFM 92.2 FM. Donu vinaka. Sa kidavaki kemuni tiko yani ena aua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Punjas. Wili, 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 wili. Na Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Qo nomuni itokani Mike Rado. Au Mika Qalobula. Qo Demisi Kakaya. Yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua. Right. Na ika-25 ni siga. Donu vinaka. 25 ni siga ni vula September, sa toso totolo sa tiko na gauna. Io. Au qai curu ga mai qo na Dredre Ga Mo Cegu ni yakavi qo. Io. Sa kaya vei au o taciqu. Io. I tua. Au vakarau gade tiko mada i na koro. Io. Na cava o lai cakava i na koro ni O suka sara ga qo sa biubiu. Au livi. Gade sa oti vei, oti beka qo e 4-5 na yabaki mo sa qai lesu tale qo. Ko sa veitaravi toka na livi. Mo sa oti mate. Sa oti e 4-5 na yabaki nomu mai tu i valewale sa qai lesu tale na koro. Io. Au se gade sara qo ni cagilaba ya sa au lai veisiko vei rau mai na koro. Qori na vaka ga ni lesu mai ratou na timi ni Viti mai Rio. Qo na siga cava sa na qai na koro? Oti ga na Dredre Ga Mo Cegu qo. Na tovi. Na tovi, vakadua na bogi qo, kele na mataka ni mataka. Qai lesu. Lako qo, vakadua sara i Savusavu, Labasa. Buna koro. O na lesu tale mai na siga cava? Qai macala ga mai ka. Ni sa macala. Ni sa macala ga mai ka. Io, io, io. Kakua tale ni qai raica na matamu i valewale. Mo na lesu, sa soli qo vua na veivakadonui me sa gole me laki me livi mada. Right, right, right. Sa kerekere tiko, au sa cakacaka tu ga, sa cakacaka tu ga. Io. Io, na cava o vinakata? Io. Vakalekalekataka na nomu yatuvosa, tukuna o koya. Au sa via ga, au sa via livi mada, mo gade mada na koro. Io. Soli ga vei iko mo livi, dua na condition. Io. O lako, io, o vakadeitaka ni o na lesu tale mai mo mai cakacaka. Tusiti. Tusiti. A bula. Tusiti ena macawa mai qo sa vakadonui kina na nona livi. Ko sa oti sara ga na Dredre Ga Mo Cegu qo. Io. Sa teke tu ina koro. I na Bunikadamu, Wainunubua. Right. O taciqu tukuna ko sa oti qo e 4-5 beka na yabaki. Au sa qai lesu tale na. Qori na cerevi mai, na cerevi. A cerevi mai qori na lori vou. Vaka nodra suka mai na qito, e ratou na gone ra lai qito, ratou na timi ni Viti, a cerevi. E na caka tale ga vua. Tagitagi na sici, uvu na davui, tagitagi na toa. A vakawina mai na BOG na timi ni Labasa. Tevu sara na nona ibe, tevu na kena siti vulavula. Dou bula vinaka na wekaqu, dou sema tiko mai Korotubu mai Macuata. Dou bula, dou bula. Na Kaliki, o Teresia, o Nem, o Wati, o Ana, o Alisi, o Boy. Io. Sega ni guilecavi kina. Era na gone ni Korotubu. Io. Era tu ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Ka ra tavi tu kina. Ka dau sega ni guilecavi ira na lewe ni koro. Era dau sema tu mai. Io. Ena veiyakavi kece sara. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Loma ni basi, taxi, na mini basi, ni golegole lesu tale tiko i vale, dou bula vinaka na basi ni Nepani, mai na kena draiva Volada, kei kemudou kece sara na draiva ni Tiko Kece Taxis vei mai ta o Seko, o John, kei ratou kece sara na boys ni Lau, vinaka vakalevu sara na sema mai vei kabani e Mori Waikatakata. Dou bula. Vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi taucoko sara. E vakavalailai sara me cava e Mori. Ko na nosi vanua e katakata. Vakavalailai sara me toa. E cava e lesu kina vanua e katakata. Ko tale na taka tiko na siga ya. Ko qai rogoca koya na ka ni tukuna kemuni, noqu sa tukuna ni vavalaki sara me sota na, ko na nosi vanua e katakata. Io. Na idakuna, vavalaki sara me sota, qai ni tukuna kemuni. Vavalaki sara me toa, qo ni tukuna koya ni keirau sa liga na siga. Tukuna tiko i Maikeli, kevaka na basi, ko tiko mada mai ke, ko tiko mada mai ke. E vei tiki nona vale? Tukuna ga mai vei na vanua tiki nona vale. O koya tiko i dua na vanua qo i voleka tiko vei iratou na, au sega ni taura rawa. Rewa ga i ke. E tolu ga na tu e kilai. O cei na, o cei na cava? E Mori, e Mori. E Mori. Io, gone Vukelei. O Maikeli Radua, e warai ni gone rerere. Right. Tukuna, tukuna tale, vakadua tale. E warai ni gone rerere o Maikeli Radua. Right, right. Tukuna ga mai vei au e vei nomu vale. Io. Mo na gole ni kina qo na gone ni Waikete. Right. Kete ga ni wai qo. Rogoca tiko, rogoca, ya. Deu na qai gole yani, au vakanananu ga mai, au sa na qai vakadina na to, sa na qai sui dina. E tolu ga na tui au kila. Dua ga o Solomoni na Tui. Io. Kena ikarua o Scorpion King. Sobo, kei nomu. E, only three king. Right. Solomon the King. Right. Scorpion King. Io. Vata kei Powder King. Powder King. Io. Turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa. Qo Michael Yadua, o koya na Powder King. Okay, vakamacala. Io, qo na Powder King. Io. Na kaukauwa ni veitalanoa ni pauta caka tu qo e dua sa message mai. Io. Au sa bau diva dina dau rogorogo ni o kemuni dau pauta. Vei turaga na tuakaqu. Io. Dua na gauna. Right. Daru na sota, gole mai, mo mai vakila mada na kamikamica. Io. Ni pauta. Io. E? O koya na qai solia na chaser. E message sara mai qo, nanuma de message mai dua na cauravou. E message sara mai dua na gone yalewa. Oi! Tukuna o koya, au dau rogorogoca tiko ni o kemuni na nomuni kamu na gunu pauta. Io, io, io. Kemuni na Powder King. Right. Tovolea mada me daru gunu yaqona vata dua na siga. Mo qai macala kina nomu via pauta tiko qori. Io. Iko ga o yau. O. Sa dina. Tekivu na siga levu tutu, me cava tale siga levu tutu. Au na vakabula tu mada i Melbourne, Victoria, Australia. Dou tale na siga ni qo vei iratou na Vogue Landscaping. Dou bula vinaka. Dou sa bula vinaka na ilalo qo, na daumaka tiko na veleniu mai na yasa ni vuravura qori. Dou bula, dou bula. Bon, o Ben kei na ilakolako i Geelong. Right. O Nasa, o Tux na ilakolako i Wallet. Io. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou na ilalo ya. Mai na Vogue Landscaping mai Melbourne, mai Australia. Oqo na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Sa via vakatotolotaka tiko na Dredre Ga Mo Cegu, taciqu sa oti sara ga. Waqa, waqa. Taimi ni waqa. Vica na kaloko na waqa? Yakavi qo. Ia na yakavi qo na gauna. Na vodo i waqa. O na qai vodo ga, de o na qai qiriti kavetani. Io. Me kele ciri. Me tavutu. Sa ra vodo kece na pasidia, kevaka se bera ni vodo tiko taciqu Demesi, kave na waqa kele ciri. Kele ciri na tini na lobaloba. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Na yakavi tiko ni siga Tusiti se Vukelulu. O, sa siga Vukelulu. Sa, sa, mai ka. Vei koci kemudou tale siga Tusiti. Iko sa vaka mo vabera tiko. Vaka ni lako mai na veisureti ni gone yalewa ya, vaka mo sa yali tiko na yalomu. E mada ga se bera sota. Ei, baleta na bogi, na Tusiti na bogi ko tiko mai. Alright. Qai cava? Qai cava? Qai cava? Na noqu gunu sara tu mai Lami. Io. O, sivia nomu lako. Super Tuesday. Yali sa. Na nodaru lori kele tu ga vaka na car park. Sa na cava e kele kina me lai raica? Sega, sa qiri mai ko na boy ko veisureti. Tukuna o koya, daru lai gunu, daru lai grog i Lami. Io. Au vaqo, ei, sa vakadobula sara tiko na matagunu yaqona qo, sa biu na koro turaga, sa tai kei na tauni qo Lami. Io. Ena dua tale na siga qo, daru sa tini sara i Navua. Io. Oti o Navua, daru tini Sigatoka. Io. Kena qai dua tale na bogi qo. Io. Toka sara. Qai sa ra yasayasa vakara na matagunu yaqona qo. Keirau gunu tu mai Lami, ta tukuna o koya, nomu lori vakele tu ga nomudou car park. Right. Au na gole yani lai pick-taki iko, oti na grog, au na qai mai drop-taki iko tale na car park. Car park, kele tiko nomu lori, sa qai gole i vale. Qo lako. Vakadua na ka e vakarerevaki mada kina na gunu yaqona vaka na vale ko au qai kina qo. E tu kina e dua na tamani German Shepherd levu. Oi. Na yaca ni koli qo na yacana o Mali. Oi, sa mai. O Mali, kevaka mo sini o kacivi koya, o koya na vakadodonu tu me a lade vei iko sara ga. E lade vaka, e lade ni vuku se marau. Sa ga e lade sara ni kati iko. Oi. Sa tukuna tiko mai o koya vei au, "See, I got a dog." Qo na gone turaga ni loma qo. Oi. Tukuna o koya, "I got a dog named Mali. As soon as you got off the car, you call her, 'Mali, Mali,' o koya sa na cici mai vei iko, ko na cici ga mai sa na marautaki iko sara. Kevaka iko na sini kacivi koya, ko na cici mai, rawa ni kati iko." Oi. German Shepherd levu qo. Sini kila o ratou ni German Shepherd tale ga na qo teni. Keirau mani gole sara na nona vale qai ra powder. Sa qai. Oh. Dua na ka leqa kina na matagunu yaqona, e sega na powder. Powder tagane. Sa yadru wale ga. Ia, qori sega na powder tagane. Sa qai, au sini dau powder me powder tagane, au na powder, powder yalewa. Sa yalewa, na yalewa sa powder tagane. Ia. O, iko kila tiko ni ka kece e caka e dela ni vuravura oqo e tu na kedra isema? Kedra inaki. E, kedra inaki, na kedra isema. Io. E, era vei tu. Io. E, raica na nona digidigi, se bera ni volia o koya na nona motoka. Io. E sa kilai oti tu. Io. Na motoka oqo e na nei cei. Io, right. Se mate kina vanua ni cakacaka, na kena gaunisala, na e vei na gaunisala na muria? Io. E na rei keli vei? FL232. Iko kila tiko na FL, ya? Io. Four ladies. Four ladies na cava? Four ladies. Kena ibalebale na manu o Tina. Io, va. E taga va, ko na vava ni nona bula. Ia. Ko na i liu, i muri. 232, e? 232. Dou bula vinaka, na sema tiko mai na dela, na dela, na kai vinaka nikua. Suku tiko mai qo na job. Ratou sa kila tu na noqu lewe ni vuvale. E vaka me ratou sa vuli vosa vakaviti tiko na gauna qo. Ratou sa loloma tu yani na luvequ, loloma levu tu yani. Viti, vakabibi vei Voliti Vuravura. Qo ga, Oxford, mai UK. A cava nona vakatuku, 232. Au na vakabula tale tu na yakavi vinaka. Se sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Dou sega ni dau calata na veisiga. Dou bula vinaka mai Central Coast, mai Australia. Ena yakavi vinaka nikua. Dou bula vinaka tale ga na vodo tiko na loma ni lori na MS 087. Video Amini vata kei GT. Sa vakabula tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka mai Yadua mai Gau. Tamai Tuseva. Bula vinaka, bula vinaka. FL, four ladies. Au na vakabula tu ga yani ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Teresia, o Waji, o Ana, o Nemani, o Liki, sega ni guilecavi kina o ira na gone ni Korotubu mai Macuata. Era qaravi tavi tu ena veiyasai Viti, valagi kei ira tale ga era tu ga mai na koro. Era beka tu na dela ni yavu. Ni sa bula vinaka. Ni sa message mai na yalewa ya. Sa message mai, mo drau sa lai pota one to one. O kemudrau tale ga. Ena dua ga na loma ni rumu, me sa drau tu ruarua ga kina, o kemudrau, o iko ga kei koya. Cava e nomu reply? Na cava me kilai gunu kina loma ni rumu? Na gunu e cakava na loma ni vale, na vanua e rarama, e tu kina lewe ni vuvale. O sa vele koto na matagunu ya, na gone buto. Sega ni ko tukuna. O iko ga kei koya, ke bale rumu cava ga. O iko ga kei koya, ke mani loma ni vale. Ni dau tukuna o koya, rara cava ga, vanua cava, gauna cava. Se cava ga iko tukuna, iko tukuna iko, kemudrau ga, kemudou bale. O iko ga kei koya, sega tale ni dua tale ni. Okay, kevaka sa dredre vei koya, ni tukuna o koya vinakata na rarama. Caka ga loma ni lori. Io. Loma ni dabedabe. Ni lori levu. Io, lori. Mo drau kuru ika. Mo drau veipautataki tale na lori. Sega, na pauta e caka loma ni vale. Okay, kemudrau, okay. Na cava nomu reply? Cava nomu reply vua na nona message? Au sa reply taka ga ni vua dua ga na thumbs up. Okay, sa donu. Ena qai tukuna ga o gauna. Kevaka sa qai dua na kena gauna donu, daru gunu yaqona vata. Daru na qai gunu yaqona. Oi, se bera ni macala tiko siga cava? Sa, macala mo drau kila kina. Na cava mo drau kila kina, na lai vakairiro, e. O tou promoter. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. I taciqu, au raica nomu vakarau qo ena koro. Io. E sivia vei iko na lawa kece. Dou sa bula vinaka na sema sa tiko mai Bay of Plenty, mai Rotorua, mai Niusiladi. Keitou sega vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Bula vinaka Mere, o Sai, o Kini, o Seta, o Joe, o Vili, o Seka, o Ben, sa loloma sara tu yani na veio balabalavu vulavula mai Niusiladi ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tale tu ga yani ki na matanitu o Burebasaga mai Central Coast mai Australia. Vinaka vakalevu na dou sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Au sa vakabula tale tu ga yani ki na yanuyanu o Malake mai Rakiraki mai Ra. Keitou sega ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga. O Jojo Nasomi, Inia, o Siteri, o Buto Kasa, keitou na noqu qase, sega ni guilecavi kina neitou nana Paulina Nasomi. Inai Josefa ena yanuyanu vakaturaga mai Six Senses, mai Vunabaka, mai na yatu malolo. Amai Josefa, Vili Nasomi ga e vakauqeti yani na vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka nikua. Maca sara na 10 na kaloko. 10 na kaloko. Oi, e lekaleka. Io, sa qai na noqu time ga ni gunu yaqona, me lekaleka me cava. Sa na gona dau rua. Sa qai rua me calata. Au gunu yaqona na bogi, 10 ga na kaloko. 10 na kaloko, sa maca na yaqona. Au vaka tale qo taukei ni vale. Io. Vakacava, another five bag. Another five. Another five. Au vaqo. Na qito, e caka tiko ga na qito. Na gauna ga sa uvu kina na sici ni sa oti na qito. Io. Sa oti, e sega tale ni qai dua caka tale na qito. E caka ga kevaka rau draw tale na timi. Sudden death. Sudden death. Ia na qito na bogi sega ni sudden death. Sa katuba tiko na gunu yaqona, gunu yaqona, sa oti, sa lakolako, sa tukuna ko na gone losoloso tiko. Io. Sa vo ga e dua na taga lima. Io. Cici tale na lori. Io. Cici tale na lori, Lami Town. Lai voli tale mai vica tale na taga lima. Keitou gunugunu, sa totolo sara ga na, au sa kaciva tu ga na taki, au sa vuki raica tu ga na taimi. Io, sa tavi king powder. Baleta ni gunu sara tiko i Lami. Qai au raica tiko na kuli levu ni taukei ni vale, ni vuki wavoki tiko ga e tu, au sa kaciva tu ga taki, taki, taki. Iko sa kaciva ga mali, mali. Sa vaqo ko na taukei ni vale, ei. Vakacava iko via o date tiko se cava, o tiko lai date vata kei dua se cava. Vakacava, sa vuki kaciva tiko ga na taki, yes. We are here to drink grog. Let's drink grog. Right, right, right. Au na noqu, don't waste time. Au na noqu gone ni gunu yaqona. Sega kina na waste time. Na vagunuva tiko na gauna, da qai talanoa balavu, vaqo, vaqo. Sa gunu yaqona, gunu yaqona. Na taki via 2 ga na miniti. Io, au vinaka via mo story. Talanoa. Qori o iko. Au na lai gunu yaqona tale ga ni noqu vale. Ni o na lai gunu yaqona na nomu vale. Iko nomu cakacaka na losi, taciqu. E donu, kua ni leqa. Nomu cakacaka na losi, au na kaciva na taki, na wai ni yaqona, ka taucoko na lewa. Keirau lako yani vata kei Moses era qio, keirau lai qaravi iko. Na losi. Moses era qio, sa ra, se Moses era qitawa. E, na losi sa na lako tu ga. Lako tu ga na losi. Lako tu ga na losi. Au na gunu yaqona me, au tu ga na gunu yaqona. Gauna ga sa maca kina, maca, da tu cake da diqai. Ko tale vakaoti gauna. Ke tu na pauta? Pauta sa maca na yaqona, me cava tale cava tu. Sa kena ka e tu ga via, via ka via koya. Me cava tale au qai ina vana gunu yaqona, gunu pauta. Sega ni kana pauta. Oi, so. Sega. Ni na noya koya vakatotolotaka na maca ni yaqona, baleta ni sega na pauta, ni tagane kece. Kevaka me tiko na pauta, e dua tani e talanoa nikua. Ia sega, sa maca gona na yaqona. Ko na ka gona e bibi, sa maca na yaqona. Me cava, me dadabe tale tu, dalevi, dalevi. Sega, sa tukuna mai five bags tale. Kevaka tiko ratou na pauta. Qori se bai cicivi tale na sitoa. E, au na gunu yaqona, na ka kece baleta na gunu yaqona me sa tiko i kea. Na yaqona, na chesa, na tavako, na ka taucoko. Ko tale ni dua na duri na veiqei, ke vakaoti gauna. Sa oti na break mada valalai, na mudu gauna mada vata kei ira pauta. Sega tale na break. Io. Na veiwali, na ka taucoko ga me caka na gunu yaqona, on tu ga, ni sa maca ga na yaqona. Everything finish. Io, na muana ga mai Stand up and go. Sobu. Ga mai a vodoki au mo koya mai sobu. Ko qai vakasoburi au ga, sega tale ni qai bau wawa mada, vodo au vanua noqu lori, keirau qai veitalatala. Ko na sobu ga, vakasoburi au. Okay, brother, maca. Take off tale ko i lami. Sa dina. Gutuwa sara ga mai vale, gutuwa ga mai vale. Qai dua na cala vakalailai mai neitou vale na ka bogi. A cava e cala? Niu mateni vana yaqona. Io. A sa dau kila tu neitou na ausi duka na ika. Oi. O, sa mita mai na voka. Sa vicalati sara vei au na. Na vinaka ni sokisoki. Sa vinaka cake sara vei au na vicalati vakalailai vei au na kana ika, na kana, ko na kakana vaka na qari, na lairo. E au na oti na gunu yaqona na kakana meu kania, na ko tale vakasui. Dal. Rourou. Qai ga qai sara. Au sa cega, au sa cega mada ga vaka noqu kuro, noqu kuro. Io, vakacava? Ke dua e dabe me mama vei iko. Kevaka e dredre na nomu kania. A vagone lailai, warai na batini. A vaka me dua nomu pauta, mo kauta tu, me lai mama vei iko. A cava qori keirau cemuri roro mai. Au dolawa ga vaka na kuro, au sa raica na ika, vakaloloma tu na kaveti. Io, vana. Au vaqo dua na cala qo. Io. Au sa qai taqe mai, biu vana veleti, au sa qai saga toka vakamalua. Me yacova sara ga ni oti. O, vinaka tu. Ia via voleka ni dua na aua noqu kana. Ke bale 10 yaco me ke 11, yaco i vale 12, kana tiko me yaco na dua. A via veimama ni 11, voleka na 12, sa dodo na ika. Oi. Dua na kena vuluvulu vinaka. Sili sara ga, baleta au nanuma de na qai yaqavi qasivi na. Oi. Qai ga sa lai davo moce. Yadra sara tu ga na mataka lailai tale nikua 5 na kaloko. A rau vakadrati. Sili tale. A rau vakadrati au tiko na gone, meu drop tiko rau, drop, oi. Vaqo, drau vosota na luvequ. Io. E dua na waibi au gunuva mai qo na bogi, drau sa na vodo basi edai. Drau sa na vodo basi edai mataka. Right. Au na qai tovolea na noqu igu meu qai drop taki kemudrau i koronivuli. A koya sara ga na veitalanoa. A koya sara ga na veitalanoa. Rau sa rogoca ga, sa rau cakacakataki rau ga tuba. Qai veimama ni 6 rau sa toro mai na gaunisala me rau sa mai vaqara na basi ni 7 me rau gole i koronivuli. Vinaka na yaco mai vale ni lori, dabe vinaka tu ni lori, sega ni dabe na taya. Sega tale ni dabe na taya, au na ka tu, au na noqu bula, ni sa kele na lori. Io. Make sure meu check taka na lori. Me set vinaka tu. Io. Me set vinaka tu, baleta ni na vakarautaki au tale ena siga ni mataka, baleta ni na veiqaravi tale vei au. Na wale mai. Mo kakua ni qai vodo kina na mataka lailai ni siga tarava. Panisha tu na taya. Leqa tu qo. Na waiwai, na ka taucoko me baleta na lori, sa dau qarava rawa mai na yakavi ya. Me mai kele, me sa ready tu vei au ena siga tarava ni cakacaka. Sa dodonu tale ga mo na vakarautaki iko ena mua ni macawa sa tu qo e matada. Na cava e caka na mua ni macawa qo? Sa tovo a varau qo me maca mai na wai nodatou yasayasa. Oh. Kua ni leqataka na wai. Ya. Ni sa dua na ka e leqa. Taukei ni wai qo, wai kete. Ni sa maca na wai vana vei, masu ga vua na Kalou. Ya. Turaga ni vakatauca mai na uca mai lomalagi. Ya. Me ganiti au ena maca tiko qo me yacova ni qai tawa tale. Leqa tiko vei tale, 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 tale. Kua ni dau vakanuinui vana ka tu vana vuravura qo. Ni sa leqa dua na ka vei iko vuravura qo, tacake vua na Kalou levu mai lomalagi. Ni vakatauca na uca. Veitalia kevaka lauqa balavu tu. Io. Ni vakatauca na uca, Turaga. Era tau. E sa ra karamaca na nomuni tamata, era sa via gunu wai. Na itei keitou tea sa malai mai, sa sega na uca. Ni vakatauca na uca mai lomalagi. O na raica na uca ni na tau. Ke maca na wai, kerea. Ke sega na pauta. Kerea. Me lai kerea, me lai kerea, me na pauta. O na dredre ga mo toka na iPunjas. Ni sa dau gunu ga o taciqu. Sa tiko na pauta. Mo dau qiri mai, ko ga ya. Right, donu. Au na lako qo i Vanua Levu, ni lai saga sara mo kauta mai lima. Kua ni dau kana, au sa dau tukuna tiko vei iko, kakua ni dau kana se dau gunu mo kana cuvacuva. Sega, baleta e keirau taba vata. O na raica eso, era taba tu baleta e yasa ni nomu vale, era via kana, era via gunu tale tu ga. Right. Kacivi ira. E via gone vei au na lima na yabaki. Iko na raica kua ni via kila na yabaki. De lako lako curu ga mai tutu. Kua ni via kila na yabaki. Iko mo kauwai mada ga mo qiri tiko kamu, me tiko na loma ni gauna qori. Sa donu. Io. Dua na gauna. Dua na gauna. Dua na gauna. Dua na gauna. Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Turaga kei na marama, na toso ni gauna sa totolo sara ga vei keda. Donu vinaka. Na toso ni siga, na kaloko, na vula vata kei na yabaki. Au sa vaka ga qo, ia, ka qo sa vaka tu ga na sauriva ni mata. Da qai sauriva ga vaqo sa dua tale na mataka vou. Da qai sauriva ga vaqo sa dua tale na siga vou. Sa dua tale na vula vou, sa dua tale na yabaki vou. Nikua, sa ika-25 tale tu ni siga ni vula oqo o Sepiteba, sa na mate tale beka ga na vula. Ena macawa oqo, ni bera da na qai vakanamata yani kina dua tale na vula vou. Na vula o Okotova. Ena macawa mai qo. Au sa vakanuinui vinaka tu, keirau sa vakanuinui vinaka tu ki Tutua na nomu lakolako na yakavi nikua. Na nomu na golegole na koro. Keirau vakanuinui tu na nona lesu mai. O na nanumi keirau tiko mai. Awa, au taro mada, taciqu. Na nomu gole qo i Vanua Levu, na qai qo, o iko duadua se ratou qai tale? Kece, kece vuvale. Vuvale. E dua na lai, dua noqu ivakasala vei iko me vaka ni o tuakamu. Vave me tiko ga mo tinai Yavu ni cakacaka. Ratou tiko mai na gone o Avu e vuli tiko, qai ga o iko lai qarava na itavi qori na koro. Kua ni leqataka na nodratou tiko ke, o na qai dau wavoki tu yani na FL 232 me dau lai veisiko. A cava meu lai cakava? A cava meu tauvimate o yau? Keitou, o ratou na lai dede va lai Vanua Levu. Au na lai lesu tale mai. Sa vakaevei na cakacaka vata na vuli o Avu? E vuli tiko. Lako ga keirau gade ga lesu tale mai. Ewa. Tale mai. Ewa, na gole tiko ni veitacimu, ko na jet. Iko taciqu sa tere ni qai duadua tu mada ga. Au ni qai duadua. Sega ni rawa, sega ni rawa. Lasu. Ni o tinai Yavu e se bera ni matau vei koya na vodo waqa. Ia, koya na. Ia, au lai drop taki iratou baleta ni. Dou, ni vodo waqa e bulia. Lesu mai. Bulia na butuka. Iko, vei iko ca, mo veikau tiko na waqa. Io, baleta ni tiko ratou na gone, ta na waqa ni waqa levu, na qito na lutu i wai vaya, e. Ka vu ni noqu kauwaitaka, meu toso mada. E sa va na yabaki lima, e. Io. Qo so na veitaveko makawa ko se were sara tu na gone. Ko sa musu tu na tabana ko na gone, me ra lai cavu qo. So na veitaveko, so na veitalo ko a se were sara tu i liu. Qo lai cuki vovotaki. Sa lai cuki vovotala mada. Au tu na ga dua na qase mai na koro me okaraki. Ia, vakanuinui vinaka tale vei keda ena yakavi vinaka nikua ni vakarau cava tu na Dredre Ga Mo Cegu vei kemuni taucoko sara. Na vakabula tu na basi ni Waibau. Qo vei Nimati, vata kei na kena draiva. O Samu, vinaka vakalevu sara na sema tu mai na basi ni Raiwaqa. O Dan na basi ni Waibau. Vata kei na vei Seni Nawanawa. Io, right. Ena basi ni Lomaivuna. Lomaivuna. O ni vinaka tu na kena check o Vax, kei kemuni kece sara kena pasidia. Na vakanuinui vinaka tu ga vei Ulaiasi Ratudra, nikua nona siga ni sucu, vakanuinui vinaka na nomu siga ni sucu. Right. Kei na matavuvale, vakanuinui vinaka tu ga vei kemudou na boys. Io. Dou sema toka mai qori na gang ni Any Style Bar. Vinaka vakalevu, dua tale ga na mata somi pauta levu na bogi. Ia. Gunu vitalatala. Qai tu ena pauta sa veimama na 11. Gunu vitalatala vei iratou. Gauna cala sara ga. Gauna cala. Nanuma pauta ni keitou na biuti koya koso. Au vaqo, na lakolako qo tou na cava vata. Ia. Io. Dou tukuna mada ga iko, iko dou gunu yaqona, dou leqataka tale tiko na job na mataka lailai, na sa cava na gauna ya sa dou via lai moce totolo. Na koya dabe mai na bogi 11 tu, nanuma ga ni dua na ceni minisini e waqa tu mai cake na vanua e dabe tu kina, serau. Pili, pili. Kevaka o sega ni qiriti toka mo, serau, sa kila sa gauna cala. Kevaka mo qiri yani vei au na gauna qori. Na gauna sara o misiki tu na kequ ika. Na kila na ka na ka sogo tale na kuro. Io. Vuluvulu vinaka. Me cava me keitou wili cala. Lolobu tale o yau qori. Au sa tu vaqo sa raica au tu na vei ratou na gone. O pauta qo sa qai curu tu mai qo. Ia nona curu tu mai o koya. Curu sara tu ga mai na gauna cala. Sa o keitou sa okay sara tu ga. Io nanuma o koya me keitou na biuti koya koso. Ratou kana gang kece ko ra dau step. Io. Sega ni dua e vosota. Vosota. Sa i wana vuki na kona qo e dau veiwali. Vosota ni oti na mata na gunu yaqona. Vei? A? E rau droka? Era vacava i tiko na yalewa. Iko vosota ga, vosota. Tukuna mo, wavalai, wavalai. Wavalai me laurai na kequ vakayakavi. Dua na turaga ni Tasiri, o Rich Samalebera, drau kalasi o rai. Ko dou vola serekali. Io, vola serekali. Keirau kalasi vata mai Ratu Kadavulevu School. O koya ga de, vana dua na cauravou keitou kalasi vata tale ga, o Inoke Qaqa, na vakabula tiko yani vei iratou na sema tiko mai Lautoka. E, bula vinaka lewe vica. E, vei Inoke Qaqa, rua ga de nona koro mai Kumi, mai Verata. O ratou mai Verata, ratou kele vana kakana. Kaikoso. Kaikoso. Ratou sa lai gunu yaqona, va gunu yaqona tiko o Qaqa. Gunu yaqona, gunu yaqona, sa saga na, ke sa buta tu na vakayakavi na Kaikoso. Ni o Richavale siro mai coro. O Richavale mai cake, o koya kila ga na lawa. Na qara, na itasiri. Na rourou, na ura, na sici, na malea. Malea na cau. Kaikoso qo qai drau valia ga vana loma ni bolu. Sa vale oti kece tu. Oi. Sa kilai tu ni o koya gole mai colo, o ratou na marama ratou sa valia na kena. O kila ko ra tina ni qari, ko ra dau tu loma ni Kaikoso. Rau beka tu vaqo. A gunu qo ro koya, gunu kena kaukaua qo Rita Savale, na vakabula tiko yani vei Rita Savale. Mera, bula vinaka Jay. Tuvulaka o koya na gunu qo, qai sa mateni mai. Kaukaua ni nona mateni ya. Qai lai tuvulaka na kai koso. Qai lai tuvulaka na kai koso. A ratou dabe vaqo na marama. Tukuna o koya, nikua na nona siga na kai koso qo. Ni dau kusikusi mada ga na turaga. Nona gole yani o koya sa cega vaqo na veleti, sa tekivu kana. Sa sega ni bera o koya vei iratou na marama. I kemudou na marama, i kemudou na marama. Au kerea e dua noqu veleti ni sui. Tukuna o ratou na marama, ei, warai me vakasui na ka qori. Oi, au nanuma ga de vakasui, au sa vale oti tu na kai koso. Tukuna, ei, au nanuma ga de vakasui. E, tera me vakasui na ka qori. Ratou tabalaka dua na mataveidrau vakalevu. Koya meda dau kila na kakana eda kania, na veivanua eda qai kina, e? E na levu ni koya na qari ko tukuna tiko o Dems. Nona sa kania tiko qo, qai vakila o koya na qari lalai koya. Ratou tawa tu na loma ni kai koso. Ka qori kece i loma. Au vakabula tiko yani vei Rita Savale ena yakavi vinaka nikua. Tovolea mo dau kila na kakana kei na kena duidui ena veivanua eso eda gole kina. E? Vakacava na mana? Na so na lala gone mai Naitasiri mai cake qo. Na gauna koro dau vakaivosavosa, dua na koro tiko i Naitasiri e cake qo. Ra qai gone yani dua na soqo ni tevutevu. Right. Ra qai mai dua na koro i Baravi. Qai sa tevu tu na binikana. Mai na binikana mai cake, mai ra sa ika wale. Qai dua ga na mataqali ika na ta, e. A ratou dabe gone na vica na gone Naitasiri, se dua qo, se dua qo. Ratou sa dabe sara, ratou sa raica tu na ika na ta. Ratou tarava gone o Kulina, nuku. Sa qai cakava ga na code ga, vaka, code ga vei iratou. Code mai cake. Code ga mai cake. Oi, rau. Io. A ika ka qo e cava, e cega na tavuleni? E cega na tavuleni? Io, io, qori e cega na tavuleni. Oi. O la sara mo laukana tale ga na tavuleni. Warai, warai. Io, ratou veitukuna tiko ratou me cecegi na kulina. I rau, io. Na ilavo ka qo e cava, e cega na tavuleni? Io, e cega, cega. Sa qai vakaraitaka e dua vei iratou na kena icakacaka na. Na ta. Na ta. Kemudou dau valia vakacava na mana? Vaka mo dou koma na screwdriver, na spanner, na kato. E, cava, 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 matai. Sega, dua na iwalewale, ratou na YouTube, ratou cakava toka na wekadatou mai China. Io. Dua na iwalewale kena, mada ga, vaka e vinaka sara vei au. Io. Niu raica na kena icakacaka e rawarawa. Io. Ni se droka tu ga, io, musuka na nomu imuri. O dre, vakadua na. Musuka na nomu imuri, io, na buina sara imuri, ka vuna lako mai kena na itini. Na bui ni mana, io, koya sega ni tukuni na buina. E, na yacana na dalai bera. Dalai bera. Io, na dalai bera, mo musuka tani. Dalai, sega ni dalai bera. Dalai. Dalai bera. Dalai bera. Na ligana lalai vaqo, na qalo kana. Qalo kana, ya. Na dalai bera. Mo musuka tani se droka. Io. O dre, o lako tani mai tuba ko na kena, ko na kalolo i loma. Na ikanakana sara ga ni mana sa kau tani tiko. Ko sa musuka tani qori na dalai bena qori sa do tani na, ko, e sini Na mana e sava ga vakavinaka, biu loma ni kuro vakawailailai sara. Raica ga ni sa kerekere mai, sa raica ga vaqo ni sa via, sa damu na mana. O na musuka na batina levu vaqo, dua na musuka vaqo me kakua ni kabi mai kina lewena. E sa butu qori, au raica tu qori, qori sa kau tani sara tu qori. Na kanakana na style. Au a nanuma au de au raica na kena style ya vei ira. Io. E rawarawa kina na kena. Toka ni mana tu. Iko na mana mo na qai valia sara ga na gauna ga o kana. Kania kina. E vaikanakana kina. Uli. Vaikanakana kina mana. Qori sa kau vaka ga na kuka. Io. E sega ni dua vaya, au raica tu na nodratou vakasaqara. E dina ni lai rawarawa na gauna iko na kania kina, iko na valia kina. Ia na ikanakana dina ni mana sa kauta tani sara na ka. Right. O iko na kania na mana, tara ga biuta kece i loma. Na vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada ena. Sa vakanuinui vinaka, James. Io. Na vakanuinui vinaka mai vei au. Io, na sa na lako. Maroroi. Na vosa ni veitataunaki. Maroroi na veitinani. Mo gole ena qaqa, taciqu. Mo lesu tale mai na qaqa. Kakua ni o lai raica dua na veitavi oka vata kei dua na vidalo wa cuki vakavutu kina dua na gauna makawa. Mo ve, sa qai style. Mo ve lai cuki vakavutu tale. Lako ga ena inaki, lesu tale mai ena inaki. Dua tale vakasala. Lako tu na father. Ko ratou qo sa sega lako mai ni na. Ko ratou father Finn. Vei kemuni tale ga na kalasi walu. Donu vinaka. Kemuni veitarogi sa mai cava qo na ikarua ni siga. Io. Ena qai vakacavari tu ena siga ni mataka na FEYE examination. Right. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Kena otioti ni siga ni mataka, e? Otioti ni siga. Otioti ni siga ni mataka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na gonevuli kalasi walu. Donu vinaka. Au nuitaka ni na pepa ni veitarogi o ni sa cakava oti, o ni sa marautaka ni o ni sa sauma sara vakavinaka na taro, sa tarava vakavinaka na veitarogi. Otioti ni siga ni veitarogi ni FEYE ena siga ni mataka. Mo ni kalougata ka qaqa. Sa na cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Taciqu, au qai tatau ga vei iko ni o qai na koro, siga Tusiti macawa mai qo meu raici iko ena mata ni valewalesi. Moli. Ni o sa sere lesu mai. Moce Viti FM, otioti ni gauna tale mo raici kina na matamu ena katuba ni valewalesi. Dra qai sota tale, Dredre Ga Mo Cegu, mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.